ressuscité d'entre les morts. Sauve-nous qui te chantons. Dans les psautiers, page 13. Jésus, toi la lumière inaccessible, tu viens nous tirer des ténèbres et illuminer le monde de ta joyeuse lumière. Il y a notre roi dans sa grande gloire pour nous réjouir de sa glorieuse lumière. Il a illuminé toute créature, les morts qui gisent.
sont levés. Et dans le gloire au Seigneur tout-puissant, car il a fait lever sur eux le salut. Il a réalisé le salut et nous a donné la vie. Il a été élevé vers son Père. Il reviendra dans sa grande gloire, éclairé les yeux de tous ceux qui l'auront attendu. Son jour se lèvera à la promise, et ses saints sortiront à sa rencontre. Tous ceux qui se sont préparés dans la fatigue et la peine, tenant à la main la lampe allumée. Psaume 83. Il a l'image du Dieu invisible, le premier-né d'une foule des frères. Alléluia. De demeure son désirable, Seigneur Sabaoth. Mon âme soupire languit après les parvis du Seigneur. Mon cœur et ma chair crient de joie vers toi, ô Dieu vivant. Le passeront s'est trouvé un gîte et l'hirondelle a mis pour ses petits. Présente-le, Seigneur Sabaoth. De ta maison, dans les siècles des siècles, te louent. Heureux les hommes dont la force est en toi, qui gardent ton cœur les montées. Passons par le bas du bleu, ils en feront un lieu de source. La première pluie et les tirants de bénédiction. Seigneur Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille, Dieu de Jacob. Dieu notre bouclier, vois, regarde la face de ton Christ. J'ai choisi un jour dans tes parvis, en vaut pour moi plus que mille. Le seuil de la maison de mon Dieu, plutôt que la tente de la vie. Car Dieu est rempart et bouclier, il donne grâce et gloire. Le Seigneur ne refuse aucun bien à ceux qui marchent en parfait. Seigneur, ça va autre, heureux qui se fie en toi. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Il est l'image du Dieu invisible, le premier-né d'une foule de frères. Alléluia. Psaume 84. Ta complaisance, Seigneur, est pour la terre. Tu fais revenir les captifs de Jacob. Tu lèves les temps de ton peuple. Tu couvres toute sa faute. Tu retires ton grand emportement. Tu reviens de l'ardeur de ta colère. Domine ton ressentiment.
garderas-tu ta colère d'âge en âge. Mais c'est pas toi qui me viens glorifier. Et ton peuple en toi se réjouit. Fais-nous voir, Seigneur, ton amour. Que nous soit donné ton salut. J'écoute que dit le Seigneur. Ce que dit le Seigneur, c'est la paix. La paix pour son peuple, ses amis, ceux qui reviennent à lui de tout cœur. Proche est son salut pour qui le craint. Ses rencontres, justice et paix s'embrassent. Vérité, j'aimerai de la terre, et les cieux se penchera la justice. Dieu lui-même donne le bonheur, et notre terre donne son fruit. Justice marchera devant lui. Et paix sur la trace de ses pas. Gloire au Père, et au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles, amen. Cantique d'Isaïe, page 287. Ne crains pas, ô mon peuple, car je t'ai racheté. Je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Si tu passes par les eaux, je serai avec toi. Par les fleuves, tu ne seras pas submergé. Si tu traverses le feu, tu ne t'y brûleras pas. La flamme ne te consumera pas. Car je suis le Seigneur ton Dieu, le Saint d'Israël, ton Sauveur. Pour ta rançon, je donne l'Égypte, car tu comptes beaucoup à mes yeux. Tu as du prix et moi je t'aime. Ne crains pas, car je suis avec toi. De l'Orient, je ferai revenir ta race. D'Occident, je rassemblerai tous ceux qui portent mon nom, qui sont mon œuvre créée pour ma gloire. Vous êtes mes témoins, mes serviteurs que j'ai élus, pour qu'on me connaisse et me croie sur parole. Moi, le Seigneur, je suis Dieu. Il n'y a pas d'autre sauveur que moi. C'est moi qui ai sauvé et proclamé. Vous êtes mes témoins. Moi, je suis Dieu depuis l'éternité. Je le suis. Pardonne-moi, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles, amen. Psaume 96. Christ est ressuscité des morts, alléluia. Christ est ressuscité des morts, alléluia. Dieu règne, exulte la terre, que jubile les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance, et les morts. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit les chavires. Les montagnes fondent
dire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Votre cerveau des idoles, qui se vantent de la vérité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, si on entend et jubile. Les filles de Judas exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, tu es le qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens et de la main des impies et des libres. La lumière se lève pour le juste et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, loué sa mémoire de sainteté. Grande gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Christ est ressuscité des morts. De saint Augustin au IVe siècle, Jésus, lumière et chemin. Le Seigneur a dit brièvement, « Moi, je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Il aura la lumière de la vie. » Ces paroles contiennent d'une part un ordre, d'autre part une promesse. Faisons donc ce qu'il a ordonné pour ne pas désirer avec imprudence ce qu'il a promis. Qu'ils ne nous disent pas au jugement « As-tu fait ce que j'ai commandé pour que tu réclames ce que j'ai promis ? Qu'as-tu donc ordonné, Seigneur notre Dieu ?» Il te le dit « Suis-moi. » Tu as demandé un conseil de vie. De quelle vie, sinon celle dont il est dit « En toi est la source de vie. » Obéissons donc maintenant, suivons le Seigneur, brisons les entraves qui nous empêchent de le suivre. Et qui est capable de défaire de tels nœuds sans être aidé par celui dont il est dit « Tu as brisé mes chaînes ». Celui dont un autre psaume dit « Le Seigneur délie les enchaînés, le Seigneur redresse les accablés ». Ces hommes délivrés et redressés, que vont-ils suivre, sinon cette lumière qui leur dit « Moi, je suis la lumière du monde, celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, car le Seigneur éclaire les aveugles. » Soyons donc éclairés en recevant un remède pour les yeux, celui de la foi. Car Jésus a commencé par oindre l'aveugle de naissance avec de la terre et sa salive. Nous-mêmes, du fait d'Adam, nous sommes des aveugles de naissance et nous avons besoin du Christ pour voir clair. Il a mélangé de la salive et de la terre, le Verbe s'est fait chair, et il a établi sa demeure parmi nous. Il a mélangé la salive et la terre, de là cette prophétie, la vérité germera de la terre. Et lui-même a dit, « Moi, je suis le chemin, la vérité et la vie. » Nous jouirons pleinement de la vérité lorsque nous verrons face à face, car nous en avons la promesse.
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus s'écria : Celui qui croit en moi, ce n'est pas en moi qu'il croit, mais en celui qui m'a envoyé. Et celui qui me voit, voit celui qui m'a envoyé. Moi qui suis la lumière, je suis venu dans le monde pour que celui qui croit en moi ne demeure pas dans les ténèbres. Si quelqu'un entend mes paroles et n'y reste pas fidèle, moi je ne le juge pas, car je ne suis pas venu juger le monde, mais le sauver. Celui qui me rejette et n'accueille pas mes paroles aura pour le juger la parole que j'ai prononcée. C'est elle qui le jugera au dernier jour. Car ce n'est pas de ma propre initiative que j'ai parlé. Le Père lui-même qui m'a envoyé m'a donné son commandement sur ce que je dois dire et déclarer. Et je sais que son commandement est vie éternelle. Donc ce que je le déclare comme le Père me l'a dit. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il vous suscite de force le salut. Avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Servons jurer à notre Père Abraham de nous donner la franchise de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous servirons en justice et sainteté devant sa face tout au long de devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu. Sacrement de la fête ouverte.
Seigneur Jésus ressuscité, ta parole est lumière et elle est vie. À ton commandement, nous osons dire. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Tu as révélé, Seigneur, que tu serais la vie de tes fidèles, la gloire des humbles et le bonheur des justes. Réponds à ceux qui te supplient. Ils ont soif de ces biens que tu promets. Ouvre-leur tes réserves de grâce. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Bénissons.